yena na go tsontsa nna ke eng ka bana ba go tshela ba go abe se ba tsintela njala abe ba tsunda wa mshiapi njala abe njongo zina semanzini njala abe na mshiapi njala aba mlethe khaya njala baza ngosebenze njala yo ya nishende khaya munda umuthi wakhambe sinzana bani chichela hayi mana sila bereko bathi iqiniso abe nangne manga utshele bathi iqiniso go kanito yonke kubelela nje abe bathi utshele njala abe mnda wakho njala bafuna mana skathi njala abe ngabo semgodini njala abe sebakhuphele njala njalo kana mnda wani kwatile na ane gore lime go mbale ba le khupeditse ka mabuli le ka mkoti ka mkha kwatile ka o bana la mo phete mara go khona ga le poleke khale go nya ka mkheko khale go nya khona ga botsi dimanyana ka kwa dimanyana mo dimanyana motalisha ga go khona ga le kae sa tshwaro sa re a kae ene motho wa wena a tswaletse ngwanetsi go tshwana le ga a tswaletse nna ya nkutlisa go tshwana le ga a tswaletse nna fele yena o tlo boleletse abe wano ya sebetsa ene na imaninyana ka kwa karelwa ke Koko o tsa mogekolo di taba ka mo o re ga go gona gale go le benya ka go tsona go gona gale o arabela mogekolo mo la mogekolo sa ntja e karabela ya le yena o ra wa go gona ga ya le kenya ka gore modimo la ka ka e poledishe modimo la wa e polela rona mogekolo mo nda wa ga ga botse Kalau orang kau kenal, kadang kini sesuatu bangga menghibur sesuatu. Kini sesuatu lagi enggak menghibur. Kau boleh lalu menghibur. Aku coba cari tahu maksudku. Kau jangan bikin aku fitnah kamu sama ini mau fasili. Kau jangan mulai wakau. Kau nak kasih kau jual ke mana? Kau pulih. Cuma tu nak punya kau sana di tabi orang jual. Cuma wakil kakak ya. Ini nak kau masih. This moment take of it. Marin cuma tu orang seleka, tu tenci batu. Marahati nak bersih kamu tu. Cuma tu mau aku berspir. Agar tu boleh lakukan. Marahati semua orang mungkin belum kabar sama ini betul. Lalu kenapa aku buci sama? Kali mau apa di bawah? Kita mau coba ulang lagi malapin during this week. Aku bicara dia so binaman pernah sekolah. Dia so. Pasal orang coba pakai cium. Kita mau coba. Imanya nak kau? Ulu kakak aku tuh orang isyamat, malah sebab sarat tiga batu. Kami aku lah orang jual. Maralu bahu coba tak kali mana di mana saja. Kamu orang tu cerita, pasca tenca batu. Terus orang tak baca di sini jalan kali.
Begina gore bana ba bine kosha. Mara ba bole ba go gona ka motšate. Tsega le bona. Ebile ba go laola ka lapa le lago. Ke a so. Go di so. Hey. Ke ba go tšwa mandao ke nnete. O mponetse ka magwa mantši mara sa go botša gore na mandao šibo sa tlo tsentšhena pele ka mo. Ke emetše molato fela ke tle go iše ka nokeng. Mare ba go thibela mara yeo gona ga e kgonagale jwa go tlile ka sedimo ka mara o tsebele sa rone gore molai wa gago o gona ka molapeng o jalo wena bogobe o go laola ka dilo tše dintšhi ope mogalabolo mmeleng wona wa gopola bo o tleiwang ka kwara makhobela o tlile o ka ba re nako nngwe ke lefofenyana mara o thaba le dira tša gago ga re le go sasa go se ka ba gwatla motho ka mo mara le ba botse gore ba lemogile ba tlo go bala gona ge le gore nako nngwe re bolela ka sedimo o sa bontšhišiwa dipono tše kaone o sa di bontšha ga o di bone di le go timelela pele o nyaka re tsentšhe mobelago ka morata batšhe ga nyaka go itsentšha mme fela ke nyaka o kry-a motho mongwe a go defenda gore wena o ye ka fase ga molete mo re le gona mogekela modimo ke di bone ke rata gago ke tsena mogola ke iting mola ke di bone a nna re tlankara bonana gona go tlo diegaeng gona ke bongaka ba mohuta mambo ke bongaka a ba tlogele go ralokela badimo ga tlhogo gago o tla sepela bogapele wena o sepela ba tlogele o tlhaba go laola jalo ka ngwaga monnyane ka go laola ka lapa la gago gape motho ga go emeletše o ra re wena o dia le ena gane o dia le ena a bere segešo ka batho ke tloga ke tseba ga botse re matlelerekeng re a seleka gore ka no ya pele ke a tseba ka sekolo se le le tshwarelang kereke ka mona ke tseba ka sona meseka mpolediša kodi ke a tseba le itshepile ngwana ba nna ba sokola ga ka sona o kgatla ke le ngwana a bereka dipolaseng ngwana a rotegile o kgatla ke eng ba ga go bona bana ba tswela pele na ga ba tswele pele pele boloi bona le bobeela kae entagale neng ke dita bentše o ska tšea ka re nako nngwe a besebe setlhare sa go fofa ke a se tseba ke tla go fa tsona dintlha ka moka tša go latelana ba sepe mo gare ga batho jale tlogela o kry-a setse o tlhopha robala mana o motho modimo o ditše mo lefase gore o robale o tsoge ka 6 o dietse batho ba didiana tlogela go tlhopha bona ba ba bannyane tlogela go tlhopha ke tla tsena tabeng ene le tla butswa ka moka tlogela o fetola o sa tse gore na o fetola mmo ge o fetola ke a tsena o ngwaniša ke a tsena ke mo lo motsa jena ka se go botseng tsona ke mo I'm here kala go bona
phila. Hey, kocha sinda mazini leka. Parla raza. Yo bukube ngiphilile ngabe ngiyaphengula nyanga yami. Letha namkaje ngihlepa sasifana kahle. Ngalozo lapho dlule khona. Konke namhlanje basebahamba bayaphinga. Uyoshaya vusela ngibone. Kuyobe sibumba simnyama singakhona bafasi khona madoda ngoba ngashisona gcina mthana. Ehle ta. Uyobe njama zamnyama namhlanje.
motho le gona ka mpula mele o nna ke le motho wa mosadi yona tšhelete ka e swara mara ya mo ya fala ka gaphelo ba wa e tšhelete o e swara e mo ya fala ka gaphelo ba wena le motho wa mosadi mele ke bona mokgwa le seselentšhi nna ke le motho wa mosadi koloma mosadi gona nna ke ne le go lega metsi nna ke le motho wa mosadi Malona go di mwa ke bona mokgwa se mosele se bona sa go tshela ona le motho wa mosadi Malona ke le motho wa mosadi gona ke le dituku nna ke le motho wa mosadi Malona ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa le ditatšele rona wa tsona Are ke nnete go go di tukwana tsona ba lora tšentši tsona ba di bona fela ba e futsitse ba go pela tlhaka go nna se go thata ke taba go kgatela mokgwa se mo se se le mo godimo ga gago mele go ba dimma ke bona ka go tshwanetse mokgwa matlhase ka gaphelo wa wena le motho wa mosadi nna ke le motho wa mosadi ke nele go fuana pentšheneng mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mogolo tšeo le go jampisa ka gaphelo ba ka nna ke motho mele nna ke le motho wa mosadi gona lo jaaka tše dintšhalelo ke nna ke le motho wa mosadi mele nna ke le motho wa mosadi a ke tsebe pelele morago nna mo ke yang gona nna ke le motho wa mosadi ba rena lo tšentši lena le go di foa mo e leng gore ga le tsebe pelele morago tšentši lena la di bona ka e le maka mele nna ke le motho wa mosadi go ile go ba le seaparo se e le gore se ile sa timele go tlhogo kua mele seaparo se e le se abega ka mokgosi be kua ga gona mele nna ke le motho wa mosadi nako ngwe mmele wa baba nna ke le motho wa mosadi e ke tsoga mele nna ke le motho wa mosadi nako ngwe mmele ke tsoga o thapile nna ke le motho wa mosadi ka malakoko ba re le maoto a baba mo e leng gore bona ba tlekile gotlhe mo banang bona mele segolo thata ke taba go lokisa bophelo ba gago mele bona mokgwa bolo be e le go ba ketima mokgwa godimo ga bophelo ba gago mele ke bona mokgwa le seselentšhi ka gaphelo ba gago mele ke bona mokgwa moye mobe e le go šetse morago ka gaphelo ba gago mele bona le motho wa mosadi ya melamela bophelo ba gago are lenale le motho wa mosadi e tlamele le ememele bophelo ba lena gobane le sesekile le ntši ka gare ga bophelo ba lena mo e leng gore le boloi le bona šebo le šetse morago dilo tše ntši tša lena gore le seka di bona ke taba bona batho ba ba botlhale ba botlhabela mo e leng gore bana ba le šetse yona morago e fela lena sa le maemele bophelo ba lena gore le sesile le le tlogele tabela koko ba batla diajo ka mokgwa le bolelago ka gona magolo phela ka dipalabalo phela ka dipalabalo mele o le motho wa mosadi mele go tša batho ntši tsona mele nna ke le motho wa mosadi ke swara mo waloba ke swara mo agolo ke nna ke le motho wa mosadi mele nna ke le motho wa mosadi dilo jaaka tša bophelo tsona le tsamaya botse nna ke le motho wa mosadi mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa motlhalelo e le wa kopiwa mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa go phela ka dipalabalo mele ke bona mokgwa o tlaise go nna ke le motho wa mosadi mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa go bofiwa nna ke le motho wa mosadi mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa motlhalo le rona ile wa bereke go tlhogo kua morago mele nna ke le motho wa mosadi o ke kakanega mo phelong ke sa tseba pele le morago nna mo ke yang gona mele nna ke le motho wa mosadi ke bona mokgwa ke bona mokgwa le bontši mele batho ba seterata se ba go phekola ka gaphelo ba go nna ke le motho wa mosadi ba go segolo thata ke taba go ememela phelo ba go mole gore ke bontši go šetse morago mele ba romošia ke a batši ka gaphelo ba go nna ke le motho wa mosadi mele segolo thata ke taba go emelemela phelo ba gago mele se se diega mo godimo gago ke tabalelo tša batho nna ke le motho wa mosadi segolo thata ke ba taba go lokisa bophelo ba gago mele lo tša go tsona tše dintši di go fele batho ba batho ba go šetse morago ka gaphelo ba gago
ba ba go pishegileng re reng wa ngaseng re tshware le mangeng go batho ba ba di mo rena ke rata re motho wa go pishegile ke mo gopele tshwareng ge yena ga e dumela ga e sa e dumela Sepedi motho mo wa rata go gopela tshwarelo mara ga e sa e dumela Sepedi ya solva ba re fisi ya le bogato ya le re ya kereke a sera chaishane a re go bona mangelo e ka mola ba go ditse mollo ka re go ne setšheso ka kwa morago nako nngwe batho ba ka ra dinomoro tša Dr. Seloma dinomoro tša Dr. Seloma e re ke papatša dula fase re ke papatša ga nnyane-nyane mo YouTube re gona gore DR Seloma Dr. Seloma o gona YouTube bana ba ba go seleka ba ba go tsena YouTube re gona mo nako nngwe motho a ka nyaka moropo wa eme gannyane mo motho a ka nyaka tlhafo gana mola YouTube o ka nangwala ba re Dr. Seloma ga se nna fela ke ne batho ba ke thušanang le bona mo re na le bona poleke ba bangwe ba dula morarela re na le bona mo nako nngwe le ka nyaka tlhatlho go bona ba salegana mo ba le thuša ba le fahlaga ra kgona go tseba gorena badimo ke batho ba bantši ba timela tabeng ya badimo ke a bolelene jale nnete tlo e bolela mo tlo e shorta tšatši le leng e ka no ba e se bohlokwa gone jale mara tlo e shorta ka leng la matšatši go tlhakanetše rena re tlhakaneng le tsona re le Johannesburg ge re tlo šala re le Johannesburg re tlo tla mo Limpopo mo re tlo apara dijeka ke nyaka go lefa tlhatlhoši ke sa le o monanana ke sa ithuta tše dintšhi mo lefaseng mara ke nyaka gore le wena o ithute tšatšing la e kgolo a kerekeng go tsena ba go fa melao ka moka le rona go tsena ka mo re go fa melao ka moka mara ke nyaka go gatelela se sengwe se sengwe ga ke nyenyefatše dikereke ga ke nyenyefatše bedimo ya batho ba ke nyenyefatše seo ke rata gore motho a tsebe kolo mo tabeng ya sedimo le ska ntlhoya le nrate le ge ke lo motala ka mogo o motala yes ebile ke thata a ke tse gore na maka šule mo lo epere ke ne motswadi gape šule mo lo epere dilo jang le mola o tletše stulo go mmona gore ei mfana o wa mo fepa o tletše so motswadi ya ka o e re go botše se seng ka taba badimo ga se ra tswela ke motho mo teng modimo ke yena a creatileng lefase le akere mara go ne Mapedi go ne Matšhantlane go ne Matswana go na le modimo mongwe le mongwe ga e tla go motho o motlela ka seotlego sa gage o ka se tlele ke badimo ba ka badimo ba gago ge le gore ke bakereke ge le gore o bina sengone ke sengone ge le gore ke sepoši ke sepoši ke nyaka go fa karolo e nngwe ya taba le timetša bana o kry-a bana ba ya go bina polekeng go ba ya kae ba ya ei o ka iša ngwana varsity mo išetša one subject it can happen into a ke re itlang go nna ke no ba ke letlhatlha ebile le se ka tla gona o ka se iše ngwana sekolong a ya go dira subject e teng e re ngwana a tsebe dilo ka moka ga tšona wa tsebe boporofeta a tsebe dikgagara a tsebe ditlhare a tsebe tše ka moka tše ke na le go ganetša se sengwe nna ke a tseba mathosane nako nngwe go ba reka dilo ka moka ba na le go šaetša ke dilo ba na le gore paula ka season nngwe ya bona ke tse gore na ke season a Good Friday oba
ke September wa ke ya kae bana le gore po re a rata go ruta dilo ka moka ga tsona mara motho mo serious go le serious re tlo go ruta dilo ka moka o tse ke sephiri sa Magobela se napele sebeng ka moka le na mathosa go le serious. You can tell you everything in this world, but wherever goes is serious wa tlamela sa ruta ba ka la gore le melela ga go le soft ka moka no no go le bella ka le la o na bo wa tlatlata wa ga sekoma ba go thabela le go le ga sekoma na go neta mara taba ka shi ba di maka ke baka ba gago ke ba gago e re ba gago ba go tlatle e re ba gago ba go tlatle ka ditsela ka moka ga tsona motho o tswala ke monna le mosadi o tswa mmago o tswetse ke motho o mongwe tatago le yena o tswetse ke motho o mongwe yei o tsebe gana mongwe gana mo santse o tsebe gona santse o tsebe gore na mma o tswetse ke mang and then batho ba ba tswetseng bo mmao o ba tsebe gore na where are they ke Mapedi ke Matsonga go ba ke Sembuni ke Sebushi gore ke Sendaona a ke le timetše bangaka ba e tseba a ke nyako timetša motho ba badimo nako nngwe go ile go thwasa pleke nngwe go ba go ile go thwasa nngwe kae o tsebe dilo ka moka ga tsona peto ya para ya segageno ntongo le nngwe ke ya segageno ke ndoela go dula le go bona ngaka e jwa thwasong ge go e tlhokofala. It is because of depression. O tšitše 70,000 ngakeng ge ngwana gago o batlhakatlhakantšitše badimo gore ntongo le nngwe ga e tswelele e thoma Johannesburg e tla mo Lepoko mo ka se ntimetše ae e bale pele kuranta eo ga ke botse le ena mathwasane ke botse batho ba le gore nako nngwe ba kganyoga go thwasa pele goba nako nngwe ba tlhakatlhakantšhitše badimo ba bona akere nako nngwe o tse go thwasa mara badimo ba gago ga ba bereke nyaka tlhatlho o se ka gibapa go ne batho ba le gore ba thwasitše 7 years ba tlile ka ko ga seloma go ne batho ba le gore ba thwasitše mara se ba tla bandaong go ne batho ba le gore ba thwasitše mara badimo ba bona ba ba tlhakantšhitše ee nyaka tlhatlho re sa le ba baswa mara ke bereka le mathwasana ga modudi ba tseba taba ke bereka le mathwasana kae ka le Magobela ka moo ba tseba taba nyaka tlhatlho se ka tswafa tseba taba e ke bereka le batho ba morarela go ntlhokile ya morarela go ba e tla ga selong. That's all. Di phone number tša ka šitše ke ko di bitša ga tee fela ka phone ya gago nako nngwe go kganyoga gore ei o nyaka go founa go ne ba di nyakang goba ke di tlogela laita selula mo a e bonale mogaka sa go tshwara matšetša alright e re 076 36 84 546 ke di bitša la mafelelo ke re 076 36 84 546 ke tla DR Seloma o ntlhokile di message motho wa go ba busy too much ka morarela re ne Dr. Modlodi o gona le yena ka mola ya go nyaka tlhatlho o bereka jwale ka nna ke ngaka ka kwa ga morarela ke 7 sata o e feta mo renke ka kwa ga Modlodi le gona go gona ba thwasiša ba bereka ka malwetši ka moka ya ka mola le nyakeng thušo ke le tsebišetša sa ruri gore ke ngaka ke Sepedi kwa Sebastata le Morarela ke Modlodi le Seloma ge o tlhokile Seloma e ya ga Modlodi ge o tlhokile Modlodi e tla ga Seloma o bereka gana ka mokgwa ke a le leboga re sa kerekeng ke re na ba nako nngwe re ba tswentšeng moyeng mathwasana a bereka o tse gore ba topa ka na sepo wa tshepa after 6 months nako nngwe ya tla go tlhagela
waiting your mind into it. It's a case. Wait, Bella Saruri. I read Garikin Baba Chaisha, Aba Chaish, Baba Kanang, the Mangaloya Modibo, Legamo Chaisha. Baba Naga to show, but Baba Mudiba or not, Basulova or not, Amen. Hallelujah.